Нӕ адӕмы уӕззаудӕр дугтӕй сӕ иу уыд 1902 аз. Уӕд Гуырдзыстон массон ӕгъдауӕй растадысты Хуссар Ирыстоны ныхмӕ. Сӕ нысан уыд ирон адӕмы ныртхутӕг кӕнын. Хӕстӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ ис, ӕгъатыр ӕмӕ карз вӕййы, фӕлӕ дзы уӕддӕр цыдӕр барӕнтӕм гӕсгӕ хъахъхъӕд фӕцӕуы цавӕрдӕр фӕтк. Гуырдзыстоны хӕстонтӕн хӕстон ӕгъдау ӕмӕ фӕтк ницӕуыл дзурӕг уыдысты, сӕ сӕрмӕ хастой алыгъуызон худинаггаджы митӕ дӕр. Уӕлдай сын нӕ уыд, саби уыд ӕви урс дадалиджын зӕронд ус. Иронау дзурӕгыл-иу сӕмбӕлдаиккой, уый йеддӕмӕ-иу уайтагъд сӕ гӕрзтӕм фӕлӕбурдтой ӕмӕ-иу карз тохы бацыдысты. Дыууынӕм аз нӕ фӕд нӕ баззади Ирыстоны. Сыхъуыстон мӕ хистӕртӕй, мӕ фыдыфыдмӕ, мӕ фыдымадӕй, ӕз хӕудон зӕгъджынӕн. Дыууынӕм азы гуырджы меньшевиктӕ куы рбахӕццӕ сты Ирыстонмӕ, уӕд уырдӕм дӕр байхъуысти нӕ хъӕумӕ, Знауыр районы Ходабулмӕ. Ӕмӕ сыстадысты, уӕд ӕвзонг усмӕ лӕг уыдысты. Мӕ сын уыдис дыууӕазыд лӕппу Лоди хуынди. Хӕзоры та йӕ хуыдтой Гыцъылайы Лодиме. Ӕмӕ Хауимӕ йӕ ӕфсымӕртимӕ, мӕ фыдыфыд, ошыдысты йе фсымӕрты бинонтимӕ Гоморты фсӕгмӕ. Кӕддӕм хъӕдмӕ нӕ бауӕндиккой гуырзы, мӕ тагъд фӕуи тошы хабармӕ, фӕстӕмӕ рыздӕхой сӕ хъӕумӕ. Мӕ куы ссыдысты, уӕд мӕ мады мад, мӕ фыды мад, йӕ сӕмыди, мӕгуыр хӕзар уыди, фӕлӕ сывыди уыдон ердойы стъыста мӕ сӕм бамбӕхста, кӕй сӕхӕрадоны, кӕй кӕм. Мӕ сӕ афтӕ ӕрӕмбӕхста кодтам, афтӕ ме ошыдысты. Ошыдысты мӕ гоморты сӕм кӕм ӕнхъӕлмӕ касти хъарм хӕзармӕ, хӕрдмӕ, алцыдӕр. Ӕмӕ гыццыл сывӕллон дыууӕазыд лӕппу нӕ бафӕрӕзта мӕ уым амарди. Ме уым бавӕрдтой кӕзанӕ. Ходо сӕхуыдтӕг дӕр уже хистӕр кор одам, йӕ мад ме фыд дӕр, мӕ йе фсымӕртӕ дӕр, мӕ фыды фыдӕн бинонтӕ тыхстысты хормагӕй. Уым халагъудтӕ сарӕзтой, чидӕртӕ фӕлӕ тыхстысты хормагӕй. Мӕ уӕд мӕ фыды фыдӕн йӕ хистӕр ӕфсымӕр Лозу хуынди. Ӕмӕ уый уый размӕ куыд дзырдта, афтӕмӕй хӕс дӕр хайад иста. Ӕмӕ уже хъуыддӕгтӕ зыдта, фӕлӕ мӕ фыды фыд нымав зонг уыди, 20 азмӕ бахсын дӕр ыл нӕ сыди. Мӕ хай никӕй рауагъта ӕмӕ мӕ Лозу сфӕнд кодта ӕрсӕуын хъӕутӕм. Мӕ кӕд исты хӕринаг ссарид. Хай куы рцыди, уӕд уахтон ӕрхызти, мӕ уахтонӕг стыр сихиаты хсӕн рогъыл хъуызгӕ-хъуызгӕ сыди къутӕраууӕтты. Хъуамӕ ӕрцыдаид хъӕумӕ, йӕхи хъӕумӕ, Ходабулмӕ. Фӕлӕ хӕусырон баййӕфта иурон гуырзы фос атардтой, адӕмы фос. Ӕмӕ иурон галаргӕвстой иу сӕхицӕн амал. Ӕмӕ сӕр, къӕхтӕ хуылфы заманы уагътой уым. Ӕмӕ сӕ сбаста йӕ шинелы. Ӕмӕ сӕ Гоморты фсагмӕ схаста. Адон амӕй сылгоймӕгтӕ хӕринӕгтӕ сассабоны дивиоз мӕ зынӕгъӕн дыууӕ къуыри фӕсордысты хӕусы хӕрдӕй. Федзӕрӕг кодтой Ирыстоны хуссар хайӕн йе рдӕг, фӕлӕ уӕддӕр сӕ сырдон монцтӕ нӕ ныссабыр сты. Ирон зынгзӕрдӕ поэттӕй сӕ иу дыууынӕм азты цауты активон хайадисӕг Беджызаты Чермен Гуырдзыстоны фыдархӕйдтытӕ уынгӕйӕ йӕ уацмыстӕй сӕ иуы фыста: Кӕмӕн сӕ ныууагътай дӕ хӕхтӕ, дӕ фӕзтӕ, мӕгуыр лӕг, дӕ тухӕн, дӕ рады мӕ кад? Хынджылӕгӕн зайы ызнагӕн дӕ бӕстӕ, тыхмийӕн куы зайы ызнагӕн дӕ мад. Мӕ фыдыфыд дзырдта афтӕ, нӕ суры сордысты козотӕ. Фыдыфыртӕ сӕ хуыдтой пупыстӕ. Ходонӕн сӕ фыд уыди уотор рынчын зӕронд лӕг. Ӕмӕ йӕ ӕрбаййӕфтой хосы гуырдзиаг меньшевиктӕ хъӕуы. Уоты хуысгӕ йӕ бон ссарын нӕ уыди, мӕ кӕдӕм алыгъдаид, рынчыны. Ӕмӕ йӕ цуры уыдис ӕвзонг чызг, йӕ чызг. Ӕмӕ уыдон куы рбосӕйсыдысты, уӕд йед бӕласмӕ, тӕгӕр бӕласмӕ сбырыди, цӕуынг уыди тӕгӕр бӕлас. Мӕн бамбӕхсти. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ходдӕр вӕччӕ розонын байдайы хи адӕмы хсӕн дӕр уӕйгӕнджытӕ. Ӕмӕ семӕ уыдис хъӕуӕй иу уӕйгӕнӕг. Уый сӕсти асамыдта, уӕлӕ дам, уӕлӕ, тӕгӕр бӕласыл. Мӕ взон чызг ристой уырдыгӕй, мӕ фыдмитӕ фӕкодтой. Ноджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъорнисты мӕ иннӕ хъӕуты ноджы фыддӕр митӕ фӕкодтой. Мардтой, сыгътой, ӕргӕвстой адӕмы. Истой сын сӕ фосмӕ сӕ тардтой, хӕдзӕрттӕ сыгътой. Беджызаты Чермен хорз ӕмбӕрста, кӕд фыдызнӕгтӕн бантыст нӕ адӕмы басӕттын, уӕддӕр уый рӕстӕгмӕ кӕй уыд. Ныфсӕй уыд фидарӕй нӕ адӕмы сӕ фыдӕлты уӕзгуытӕм, куыдфӕндыйӕ дӕр фӕстӕмӕ кӕй ӕрыздӕхдзысты ӕмӕ ӕмбӕлон ӕфхӕрд кӕй баййафдзысты лӕгсырдтӕ. Чермен хъӕддыхӕй уымӕн фыста дарддӕр. Уадз састыстӕм абон, ивылӕнт нӕ дӕттӕ, нӕ сабиты тугӕй, нӕ цӕстысыгӕй. Нӕ фондзтигъон стъалы ныррухс кӕндзӕн кӕмттӕ, цӕветтон нӕ бӕстӕ, нӕ нӕргӕ тыхӕй. Ирон адӕмӕн сӕ сабырадон дуг бирӕ нӕ ахаста. Кӕд ӕмӕ советон дуджы Гуырдзыстонӕн гуымир ӕгъдауӕй архайӕн нал уыд, уӕддӕр сӕ зӕрдӕтӕй сӕ маргдзинад ӕнхъӕвзта, арфӕй нымбӕхстой ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты фадат фӕзынынмӕ. Гуырдзиаг наккӕгтӕн уый фаг нӕ фӕци. Ӕмӕ алыгъуызон архайд кодтой, ӕз ӕй не рыййӕфты, фӕлӕ мӕ тӕккӕ размӕ чи ахуыр кодта, уыдон рыййӕфтой гуырдзиаг алфавитыл куыд ахуыр кодтой гуырдзиагау, уый. Уыди орчъреттаг иу ахуыргӕнӕг, мӕ дынджыр лӕзӕг дардта. Фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг класс, цыппӕрӕм классы онг. Ӕмӕ иу се созизгъору сывӕллонӕн загъта ӕмӕ иу сӕр уыцы лӕзӕгӕй фӕсӕф кодта. Нӕ зыдтой, мох хъӕу, вообще гуырдзиагау, иу дыууӕ ныхас кӕрӕдзи нӕ бастой, ничи зыдта. Гыццыл уыдтӕн бынтон гыццыл, бынтон гыццыл. Нымӕ скъоламӕ сӕвнӕ нымӕ, хӕудӕттӕ мын жырдта мӕ хистӕр хо. Уӕртӕ дам сын афтӕ гуырдзиаг ахуыргӕнӕг хыл кӕны семӕ. Сӕ фыдвӕндтӕ раст цыма ног ӕвзары суагътой, уыйау та 1900 89 азы сӕхи барӕвдз кодтой ног стӕрмӕ. Ӕрмӕст ацы хатт сӕ фыдархайд бӕрӕг фӕкарздӕр кодтой. Сӕ нысан уыд сӕ фыдӕлты сау фӕнд кӕронмӕ бакӕнын. Уый дӕр куы нӕ басастысты, мӕ та куы райфтыд мӕнӕ 109 азы Тарамысыдысты радон ӕрбабырст Ирыстонмӕ. Ӕмӕ махмӕ байхъуысти ӕртӕмӕссӕзӕм ноябры Бехъмармӕ, что ӕрбацӕуынц Цхинвалмӕ. Ӕмӕ Бехъмарӕн клуб арӕзтой Гуры подрядный организаци. Клуб арӕзтой, фӕвдӕй кодтой. Ӕмӕ кӕсын мӕ ӕртӕ зил самосвал лӕууы уым. Лӕппутӕ малборты ӕрбамбырд сты, деттӕ Чехойты Умар, чидӕртӕ, чидӕртӕ иу 15 ссӕдз боистӕммӕ. Уышы зилды споттыстӕм, ӕрсыдыстӕм. Ӕмӕ мах дӕр лӕудыстӕм хӕум. Одон мидӕмӕ сыдысты. Мидӕгӕй хъуамӕ сарӕзтой стыр митинг. Мӕ митингы хъуамӕ систаиккой телевидени. Мӕнӕ ма кӕсут, мӕ гуырдзы хъӕутӕ уыдысты иу дӕр фӕзӕгъстам бынӕттон хъӕутӕ. Уыдон хъуамӕ ӕрбаздаиккой митингмӕ. Ӕмӕ митингы хъӕлӕс ӕппӕрстаиккой. Фӕнды ӕви нӕ Гуырдзыстонимӕ баззонмӕ баиу кӕнын. Мӕ сыхгӕрӕм Хуссар Ирыстоны областӕн. Ануиловат скӕнӕм, афтӕ сӕ фӕндыди. Ӕмӕ хъуамӕ Гуырдзы ныхъхъӕр кодтаиккой иууылдӕр, хо разы бирӕтӕ чи уыдаид, уыцы митинг ничи. Иу стӕм тедтӕм. Мӕ общий хъӕлӕсыппӕрстӕй, ӕмткӕй хъӕлӕсыппӕрстӕй хъуамӕ уыцы процесс фенын кодтаиккой нӕхъӕн дунейы. 1995 азы мартъийы мӕйы Хуссар Ирыстоны иумиаг уавӕры тыххӕй хъусын кодтой. Много бед принесло бронированное чудовище крестьянам. Разрушенные дома в осетинских селах утюжили этими гусеницами. А броня у него такая, что ее не берет ни мина, ни гранатомет. Цалдӕр хатты авнеул нал уагътой, мах та-иу рымбырдыстӕм, куы та-иу тӕссаг-иу куыд ям горӕты, мӕ та-иу зарыл ссыдыстӕм ардӕм хӕдтулгӕтыл. Мӕ хам хсӕвыгӕтты, мӕнӕ Тасойты Инал, нӕ тӕккӕ раз дӕлӕ Исаков уынгыл, ӕвсырон бырдем, гуырдзиаг бырдем, бронемашина. Иу росыди уӕле ӕхсгӕ-ӕхсгӕ, мӕ йӕ размӕ бӕргӕ зывтой лӕппутӕ иуырдӕм рола, иуырдӕм, фӕлӕ йӕ риуымбӕрц ссыди. Мӕ йӕ размӕ мӕ бырдемӕн схъомӕро кодтаид пулеметӕй. Ницы. Ӕсте чидӕр ныхъӕр кодта. Орико ыстӕм полктом ӕрбасыди Тбилисӕй. Мӕ мох уӕлӕ иу цъунараг лӕппуимӕ мӕнӕ едер форсмӕ универмаг чи уыди бӕрӕй соконгел, хай форсмӕ шиппоретош хажори. Хай кришома схызтыстӕм, я ола пынтун уӕлӕмӕ. Мӕ хӕурдги хсам хишоуд хажор кӕсы уӕртӕ хӕурдӕм. Рузгутӕй рухси кӕсӕ раколди хӕурдӕм. Стена бозыдтой. Мӕнӕ хӕурдӕм дынджыр мигӕнӕнӕй ӕмӕ мӕнӕ воздух трубаты сӕ кирпича вот хаул сӕмбӕлди нӕмгуытӕ ӕмӕ нӕвӕлӕ ракалдысты. Ӕмӕ ӕз фӕзылдтӕн иурдӕммӕ, уже холостӕ равӕрдта едыл. Жестил. Ӕмӕ роберттӕн бодгеовтӕ. Мӕ зохтун все отахчан дӕлбыл едай шерчохстойн уичи нӕ Мӕ хъомо ховдтойн шиппараметожсарай зӕхмӕ. Фӕлӕ хорз уыди момундӕн, къӕхтӕ розмӕ нӕ уыдысты мӕ. Жолоб розынди фидор. Мӕ, мӕ къӕхтӕ фӕбысӕвсту мӕ мӕ ногъта. Зодишвили нудор нӕ розмӕ рохости. Мӕ грофид дур рохоста. Мӕ хиадӕй рохотыдтон, что сӕкӕр йӕ бынаты нал и. Гуырдзиаг хӕстонтӕ ӕрмӕст ӕнӕбон зӕрӕдтӕ ӕмӕ сабиты ныхмӕ архайгӕйӕ уыдысты хъӕбатыр, фӕлӕ-иу тӕссаг уавӕрты бахаугӕйӕ сӕхи нӕмттӕ дӕр айрох кодтой. Вот взятый в плен грузинский боевик. Сколько тебе лет, а? Парень, сколько тебе лет? А? Сколько тебе лет? Сколько тебе лет? А давно воюешь? Сколько? Бабуси! Ну ничего, второй день Иу хатт райцентры мӕ та фехстой, мӕ рестораны дӕле иу трехэтажный хӕдзар, мӕ иу карнизыл сымбӕлди снаряд, мӕ уым ныппырх и мӕ сывӕллӕтты детсадӕй расӕскъӕфты хъомылгӕнджытӕ. Ӕмӕ джы иу ус дыууӕ сывӕллоны сӕ дыууӕ сӕ фӕйнӕ къухыл хӕссы, афтӕмӕй сӕ уӕлӕмӕ лизы. Ӕмӕ ахӕм куы сӕмбӕлди снаряд, уӕд хӕрд гаскъул къотохти, рахиз къухи сывӕллоны ди тыбылты лӕппу, гыццыл лӕппу, сбаразыд. Хӕуи сӕр иннӕрдӕм ахызти, йӕ къухӕн ссагъди сылгоймагӕн. Ӕмӕ ӕз уыш форсдӕм машинӕ, уӕд уже районы хицау уыдтӕн. Ӕмӕ виппайды хстытӕм ӕрбатардтон машинӕмӕ иу икъатӕй фронтик. Уый сывӕллон ӕрбаскъӕфы йӕ хъӕбысы. Мӕ сфӕурӕдтон. Ӕрбабад мӕ ӕрбабад мӕ скодта. Мӕ радав йӕ сӕр фӕсӕфи, абад нӕ кодтон, болыцӕм скодтон. Ӕмӕ йӕ хъӕбысӕй райстон машинӕ. Йӕ куы райстон, уӕд тыххӕй бахостон больница. Ну базыдтон ӕй, сывӕллон кӕй нал айвӕрзини. Куыд ма-иу сунӕргъыдта, уӕд-иу туг дыууӕрдыгӕй ахъардта фӕйнӕрдӕм. Ӕмӕ бордюрыл ӕрбадтӕн, мӕ къухӕй мын айстой дохтыртӕ. Ӕмӕ Цхинвалмӕ дӕр фӕзырдтой, дыууӕ бӕтӕ ӕрхӕццӕ сты. Мӕ ма чидӕр бохсыр-бохсыр, бордюрыл афтӕ Бонджын дӕн. Мӕ Романович дӕлдӕм дӕугурын. Чи ма гуры, дӕлдӕм Цхинвал ӕрцыдысты мӕ. Шы хабар, куыд шы хабар уыдзӕн, уый сывӕллон сфеси. Уӕртӕ дам амарди. Ӕмӕ хосы сывӕллон мард дыууӕ хсӕвы баззади къордисы. Лӕбурдтой мӕ, лӕбурдтой. Гуырдзыстон цӕрӕнбонты ирон адӕмы дӕллаг галӕй тонынвӕнд кодта. Се нусон бӕллиц уыд ирон адӕмы бынсӕфт фӕкӕнын. Несколько десятков осетинских сел более не существует. Вырублены виноградники и фруктовые сады, сожжены дома. Не всех жителей успели спасти внутренние войска МВД СССР, ведь у военных был приказ не вмешиваться в действия вооруженных сил Грузии за пределами Цхинвала. Но если бы не военные, жертв оказалось бы значительно больше. Ахӕм уыд сӕ политикӕ дыууынӕм азы дӕр ӕмӕ нӕуӕдзӕм азты дӕр. Сӕ бирӕнымӕц хӕстон балцытӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ, Гуырдзыстонӕн никуы бантыст ирон адӕмы ӕрзоныгуыл кӕнын ӕмӕ сӕ сӕхицӕн цагъартӕ скӕнын.